Alhamdulillah, tadinya si Ade itu batuk nggak sembuh-sembuh. Alhamdulillah ketemu Gomil. Pas dirubah yang tadinya pakai susu formula merek lain, semenjak pakai ini yang batuknya lama banget nggak sembuh-sembuh. Konsumsi Gomil belum ada 1 minggu lah kalau nggak salah, kemarin tuh sekitar 5 hari atau apa, batuknya langsung sembuh. Terima kasih Gomil. Dan untuk yang ori terutama, mudah-mudahan stoknya selalu ada terus karena memang si Dedek hanya mau yang ori. Lalu dicoba yang kemarin